Guys, Ji, kembali lagi di channel apa Ji? Wawa dan Jijoy. Oke, hari ini kita main Roblox. Kita main game Roblox apa nih namanya? Dessert buffet. Oke, perkenalkan diri dulu. Aku Wawa. Aku Jijoy. Oke, langsung aja kita main. Yuk kita makan Ji. Ini kita ya udah siapin banyak makanan. Kita mukbang nih. Aku di tengah ya Ji. Tara. Ya. Ih, aku mau makaron. Kita ambil garpu. Mana garpu? Oke, ambil makaron. Ambil ini mah ambil. Nah. Ambil. Nyam. Kenyang. Baru aja makan udah kenyang. Lupa baca bismillah. Oh iya, bismillah. Lagi. Lagi. Pasti ini wah, pasti ini pelayannya capek banget sih. Kaget lah. Kok ini banyak banget sih? Iya, pelayannya stres. Iya ada ini ya. Iya, aku mau. Ini apa? Ini kue Oreo kayaknya. Kita mau apa lagi nih guys? Mau apa lagi nih Ji? Cupcake. Aku mau cupcake vanilla. Ini kita udah ngambil sebanyak ini. Iya, dari tadi kita bolak-balik demi mukbang. Kita kira-kira ini bayarnya berapa? Nggak bayar gratis loh guys. Alah bohong. Loh, beneran nggak percayaan. Ya udah guys, kita nanti lihat aja bayar atau enggak ya. Aku gak percaya. Tuh, Jiji udah lahap banget. Kamu udah habisin berapa? Aku udah makan 104 kali. Aku udah makan 62. Kamu banyak banget. Aku baru 62. Ini lama-lama kita diabetes. Manis semua. Nggak ada yang asin apa tadi? Ada sosis. Iya, itu cuma satu. Aku mau makan cupcake mint. Nanti kita habis kita mau minum yang banyak-banyak, guys. Iya, kita nggak boleh habis makan yang manis-manis, nggak boleh langsung apa? Nggak tahu. Alah. Kenyang. Iya, ada croissant guys, kita makan croissant. Ini namanya croissant kan? Nggak tahu ini namanya croissant atau enggak. Wah, jangan makan krim pap. Rolly Echan. Guys. Ini Jiji panggil karyawannya. Karyawannya ngapain di situ? Ya Allah. Ini karena piringnya udah banyak banget, udah penuh, kita panggil ke karyawannya shock. Halo. Ya, apa itu? Nggak tahu bahasa Inggris aku. Ya makasih ya. Kayaknya dia shock deh, Ji. Shock dalam hati. Dia bilang gini. Dia bilang, astagfirullah, banyak kali ini makan nggak kenyang-kenyang. Kayaknya dia capek nyuci piringnya. Oh, mau kasih cinnamon roll. Cinnamon roll. Tapi cinnamon roll. Ada cookies dong. Aku mau cookies. Oke, ambil cookies. Udah. Cookies. Kamu nggak mau cake? Aku mau crepes aja deh. Yang nail crepes. Apa sih namanya tuh crepes? Pokoknya yang berlapis-lapis. Jangan ambil yang wortel. Enggak, aku nggak ambil wortel. Nih, aku ambil crepes. Ya, tapi jangan diambil. Kenapa? Kamu suka banget wortel? Aku aja nggak pernah makan kue wortel. Iya, tapi lucu gitu loh. Aku dulu di tengah aja deh.
Aku mau makan makaroni kopi. Yeay. Nah, sekarang aku mau makan wafer. Ini Tenggo XDKT. Siu. Aku makan kue lemon. Ini udah setengah belum sih? Udah setengah belum ya? Ya makanan Ji. Oh ya guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gerah. Tos. Oke, geratos. Gelatos. Gelato. Gelato. Tadi kita nggak ada Gelato. minum ya? Ini nggak serak apa? Enggak, kan tadi kita bilang apa guys? Salah. Aku bilang apa tadi guys? Habis makan. Tuh, betul. Emang kalian bilang gitu ya? Kedengaran kok. Mereka ngomong emang kedengaran sampai kita. Aneh kamu nih. Ah, Gita. Kita. Ki. Aku makan wafer JKT48. Aku makan. Dapat apa? Dapat Gracia lagi. Guys, gila guys. Aku lah dapat. Aku tadi untungnya aku dapat Gita 1. Guys, dia beli Tenggo Oshi Pack tapi dia dapat Gracia 4. Aku mah dapat Adele sama Gita. Oke ya guys. Aku dapat Gita apa kamu? Aku lah Tapi dapat kamu Gita dapat 1. Gracia 4. Panggil pelayan. Oke. Aku udah manggil. Kita lihat karyawannya guys, pelayannya. Tuh dia guys. Apakah dia nyasar lagi? Tuh ya guys, kita lihat. Wah, nyasar lagi. Woi, di sini. Nah. Ayo karyawan, lihat piring kami. Wih, udah kosong nih. Oke, ini udah mau bersih guys. Iya guys. Alright. Kita pindah Ji. Duduk. Biar enak. Nah, aku mau makan makaroni. Ini apa nih? Ini apa? Nggak tahu. Itu makaronimu, ini makaroniku. Oke. Salah, makaron. Makaroni kan yang pasta itu. Apa sih? Kamu tuh dah. Apa salahku guys? Kamu tuh bukan aku. What salah I'm? Salahmu ada si aku. Kenapa ya kayak gak bisa langsung 2 gitu, kayak lama amat cuma makan 1. Capek. Aku mau ambil pelayan. 1. Ambil pelayan. Panggil. 1, 2, 3. Nah guys, closing dulu ya. Ini kita udah ambil minum dan Gigi ambil kue lagi guys. Dan ini udah bertumpuk-tumpuk. Yaudah ya guys. Kenapa dia? See you next video. Jangan lupa like, share, comment, subscribe. Bye. Bye-bye. Main ditonton ya. Iya, ditonton.